Trí thuaile Anna Haslam, banna rugach go luas san 19 ba chumanar hiag daoine na termí carta na mán agus lasú sóisialta. Chuir sin na cuspóirí seo riampa nar nach raibh le héad sin de gníomhaireach sóisialta cotíanta áitirbe. De bhór seo go léir, áirítear inis mar ghuine de samana is sunta CE is stair na hÉireann. Har réan chuman eile le bheith páirteachán, chláirigh Anna Haslam leis an Fresh Air Society. Cén fá sin? Well is socha mar gur hiic si an tábhacht a bhí le éir uair don tláinte, agus go raibh an irid sin daoine nach raibh fáilecha air. Sa 19 ba anna bheith eicech páistí raibh cónaí orthe a slumí na carrach an spéir. Bhí an tair pluchta le de teacht agus tut ceol. Ag an am is tócha hiig sin na deacrachtaí a bhí ag páistí a bhí ar an ngancuid de bhór bochtanis agus le héad rud agus hiig sin na feiban na sláinte a bhí ag cho tuis go nát inarás siad san na níos. So leis an Fresh Air Society an smaoinemh a bhí ann nó na páistí sin a ghlacha ón na nát dúchais go dtí ácht cí faoin tua agus le héad rud chun cabhrú le na sláinte. Faoi sibh garid a bhí ann. A chur ar fáil ag ban a bhí ceannródaíoch in na lán slite. Rugach an ban núd an óchail le gúnta churcaí beag nach 200 bliain ó hin. Homeopath agus fiol sé an tóir a bhíonte. Smaointí crackáilte dar le daoine ag an uair. Ach ba cumas a tuch le Anna Haslam, cad a cheap daoine eile. Bhí a tuairimí siúd múnathe ag an óige a bhí cé le tismóthirí a bhí in na máil do chuman do garad, daoine is réad sa chó-ionanas agus a gothram na féine do chách. Rugach í in na brán na bliana 8 de Jane Fisher agus a fear céile Abraham, muileor rachmasach agus gníomhre áirichis. Ba ise an 6 leanamh déag as 7 déag, ach for gach ile duine acu na deisna na céine. Shred a tismóthirí go me cheart dá glán ar fad, mic agus in íonacha dul ar scoil. Chuaigh Anna go Newtown School a Bort Láirdige agus in níag sin go dtíon Castlegate School in Arach. Áit raibh si a léamh is a léamh a fáil spreaga ó údar bhuinean ag sóda. Léigh si uorscéalta agus aistí le Maria Edgeworth. Fuair si smaointe nua ó Harriet Montaná, an chiad sicólí buinean sa bhreatain. Chríochnaigh si leis an scoil an 8 an chiad bhliain den Ngorta Mór in Éireann. Cad é bhéadach siise íanamh chun cabhrú le daoine agus na prátaí a tep agus an ocras ar na mílte dá bhár. Dó siise níos lethagad agus connig si an bochtanas sin agus bhí ise agus bhí taileach a cabhrú le daoine le linn an Ngorta Mór ag chur anlan ar fáil dómh, thug si bhí nearan nach raibh deachas so heasta guhí i deachas a chur ar fáil dómh comá. Duscail si féin agus a tismóthirí teach anra. An son, lena deirfiúr Deborah, chuir si cairlan ar bun in na deach cónathe féin chun cnitáil agus crisáil a bhuaine do chalíní yoga. Tháinig anara ar an nósan, agus bhíar a gomas breis is céad chalínóg an geantar osdú. Nuair a casach Thomas Haslam orthe, bhí a hanam cara fachtacha. Fósadar sa bhliain 19 agus chuirdar tús le na bheachtas saoil cóananis a bhainteach do bhaná. Bhac si páirt in mórthiú le lúnda na géadamh carta bhótála do bhaná. D'agric si léir se hedála hédí im leaclia agus scríg si litir in ag litrach láidir chuig na nuachtáin ar chearta na mán. Is iad an leanúin seo a bhunaigh an cuman bhleaclíoch chearta bhótála do bhaná, Dublin Women's Suffragette Association in 1876. Bhí anna tioncar ag a Anna ar cuasaí bhótála le haig na mán. Ba suffragédaí, bhí si mar chuid de cuman cearta bhótála na mán i mí lech léile na fear chéile comá. Agus rudíntach bhí Anna ná go raibh siise in ann tioncar a chuid ibre a eáil. Bhí si fós beo nóair a bhain na maná amach an cearta sin. Gníomh Anna ar son in na dachas do bhaná. Chuir si cóirla ar ghoine eile maidir le rialú ar bhrealinmh agus de rid si chun carta a lurug do bhaná a dibriigh a túnscadal an gnéis. Leis an iriseoir agus feminach Isabel Todd, gníomhaigh si ar son in chlúiseacht repeal an lei. Chrid si chun gannint fhí aischaram ar an Contagious Diseases Act in 1864 a tugadh isteach chun scapa ar ghala bhinéireach an arm na Breataine is stad. Féin acht seo,
Déithhí mná a gháil agus iad a chur fé scrúdú dochtúireachta do galar bhanéiricha a náige dula. Fágach sír se omláin ag na fir. Rinnech aischairm na hachtainna seo deirfiúr híorthail sa bhliain 1886. Níor lasc le Anna an pribhléid agus an cúra a bhí a cé a úsáid wathe le mná eile agus mná de cúra agsúile agus mná a bhí ag fullingt. So bhain si úsáid as an tóirdáin a bhí a cé chun cearta áilt dus na hébrethe gnéis mar hampla. Dhéann si an méid seo go léir fad sa bhí a gnó féin siúpas dáisnóireachta agus spréagáin ar ritheice a rámhaoinis im leaclia. Go polatún, bhí difríocht idir ise agus a lánda sa maná sa glúiseacht am chearta bhótála. Mar a bunan is an drám eile, éontuchtúir a bhí inte. Shreid si go raibh seans níos fearr go deoch lasathe hóisialta faoin éontucht ná leis an rialtas dúchas. Mar sin féin, bhí cumas ar leitheannta daoine a éon tú faoi chúis commónta. An 1980 nuair a tugad cadmhótála do bhanád an chiaadúir, hiúil slua dá lucht leanúna mór hímpel ar Anna Haslam á túnach an gríon bút bhódála. An lucht measartha agus éon tú si go réan. Bhí si nócha bliain díos. Rugad ganas na 850. Níor cearta ag mná rud a béir a dhéanamh gan ceada áilt ar dús óna Nafracha agus an sin óna bhir céile. So an slígur caiisiise asail ar fad ag lurg na cearta sin, cearta bhótála ina measc le haig na man, tá sé dus ceanródaíach amachchas amach. Nuair a cailechaí an 1950 ag hís an nócha trí chur an Freeman's Journal síosarthe mar chuine dus na charactéir ba thúntasaí a saoil poblí Blacklia le 400 bliain nuas. So an tioncar nó an lurg is mó is tócha a thofácha ag a Anna ar an ilig nó hebh cearta bhótálaide ach cearta na man go generáilte agus gach ile ban comá. Smuoinnig gur féin agus ar fearr chéile an chiaadúir eile a bhíonn tú a bhathastíomhna im Leachlia, agus sig ar an míonse dinta ag Dalvador Albert Power an ónóir na Birte.